Sobat perahu yang mengalami masalah pada brake system Jeep Perahu Flex generasi pertama. Sekarang saya akan membagikan solusi untuk mengatasi masalah tersebut. Ya, terlepasnya bakel yang sering dikeluhkan teman-teman sobat perahu bisa kita atasi dengan kabel tis ini. Kita setting dulu panjangnya. Setelah kita sesuaikan lengkungnya, kita akan ikat, kita matikan agar bakelnya tidak lagi terlepas. Bisa kita pasang satu seperti ini. Pastikan jika kita pasang satu, posisinya berada di tengah, atau bisa kita pasang dua di kanan kiri. Selamat mencoba, semoga masalahnya bisa teratasi. Terima kasih.